Bonswar, se en lot progranm Tet a Tet pour sa Lendi. E ozordi nou envite Sekreter Prensipal pour Later, sa se Madanm Fanette Albert, ki sorti dan Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, ki pou koz avek nou lo sistenm pwen later spesifikman ki'n konmanse depi 2017. En sistenm ki servi pour deside lekel ki kalifye pour aste later Leta. PS, mersi pour fer letan pour vin dan Tet a Tet e mersi pour aksepte nou lenvitasyon. Mersi Patty, fer mon gran plezir. Premyerman, a ler aktyel, nou konnen sa sistenm in konmanse depi 2017. Ki sitiasyon aktyel sistenm pwen later? Sitiasyon aktyel se ki nou'n fini proses bann apel, kot bann dimoun letan zot in ganny zot bann let, zot ti annan 30 zour pour zot apel. E la nou lo prosedir alokasyon, nou'n fini allocate later sa semenn avek bann dimoun ki dan rezyon Nor. Ozordi, ki Sanmdi, nou'n allocate avek bann dimoun pour Santral 1 avek Santral 2, e nou pe move next week pour nou fini total alokasyon pour bann dimoun Sid, Les avek Was. Letan ou pe dir alokasyon, ki arive, savedir la, ki letap sa bann dimoun in fini pare pour al konstri later, ki mannyer i ete sitiasyon? Basically, sa ki nou pe donnen, se bann let ki pe dir zot ki proze ki zot pe al ladan, e parey Minister ti'n deza anonse avan, nou pe fer li lo en baz rezyonal. So, as much as possible, kot i annan proze dan rezyon, nou pe kit sa bann dimoun respektif dan zot distrik, dan zot rezyon, kot i annan proze land bank. Sel rezyon ki nou napa proze land bank, se Santral 1 avek Santral 2. E sa nou'n rod en lot stratezi pour kapab allocate zot avek proze. And dan let nou dir zot si proze in materyalize, in fini konplete, oubyen proze i preski konplete. Nou'n osi enform zot ki fason ki nou pou pe allocate zot later apre. Basically, la zot let i dir zot proze, pli tar ler proze in konplete, nou enform zot, nou issue zot ek en lot let ki prezan zot fer zot vini pour pick actual plot ki zot pou pe gannyen dan proze ki'n fini dir zot dan zot let. 2017 ziska la, prezan ki alokasyon pe ganny fer, bokou dimoun, bokou konplent, se ki i en gran retar. I zistifye sa dele letan? Patty, parey mwan, letan mon'n antre an Mars, mon'n kapab, konman en dimoun ki'n sorti dan Planning pour vin dan Lands, analiz en pti pe sitiasyon. E mon konpran pour dir dan tou landrwa oubyen dan tou sirkonstans, letan ou pe anmenn en nouvo keksoz, ou pou annan serten weaknesses, serten difikilte. E mon'n vwar osi pour dir avek human resource ki annan, i en pti pe limite lo kote biro later. E zot pa pe fer zis alokasyon later rezidansyel, zot pe fer alokasyon tou kalite litilite later ki pour gouvernman. I annan lo kote lease, pour fer sir pour dir bann debtors i pey byen. E osi nou annan lo kote alokasyon later ki pa tonm dan bann land bank. Par egzanp, si en zanfan oubyen son paran i idantifye en bout later, oubyen i annan bann ka exchange osi, oubyen i annan bann ka kot en dimoun i anvi en bout later obor li pour li fer landscaping. So, i annan en kantite ki biro later pe deal avek, e ler sa legzersis in vin an plas osi, i annan letan kot letan in ganny donnen, i annan dimoun ki pa'n kalifye, so nou'n bezwen allow zot pour zot kapab appeal, e appeal osi i annan son prose appeal, nou annan dimoun ki'n come back to nou, zot bezwen extension of time pour ganny zot dokiman avek labank, e i annan retar lo nou kote, wi, lo serten difikilte ki nou annan, e osi an deor kot nou'n bezwen atann dimoun ki'n demann nou extension, akoz parey ou konnen, ler ou pe al fer alokasyon, ou bezwen fer sir pour dir ou plot ki ou pe donnen, lakantite dimoun ki ou annan, lakantite dimoun ki'n qualify, ki'n anmenn zot konfirmasyon labank, i pe tally avek plot ki nou annan dan bann diferan land bank ki nou pe travay lo la pour delivre an 2019 avek 2020. A ler aktyel, konbyen dimoun ki'n fer laplikasyon, ki demann pour later land bank an se moman la? Sa, avan 2017, basically, ti annan 8000 laplikasyon. Ler legzersis ti ganny fer an 2017, sete pour nou konnen ki vre demann later. E nenport ki dimoun, si ou ti'n deza annan en laplikasyon avan, oubyen si prezan ki ou ti pou annan en demann pour later, ou ti pou bezwen vin sa legzersis, oubyen si ou ti annan en let ki ou ti'n gannyen, approval in principle, ki'n dir ou, ou pou ganny en plot tel landrwa, still sa bann dimoun ti'n devret vin sa legzersis. So, basically, sa legzersis li, in allow nou pour konn vre demann. E ler nou regarde, lakantite dimoun ki'n rann sa lapel, ti apepre 1700, 1800 dimoun. E baze lo sa bann kriter ki ti an plas, bann dimoun ki'n kalifye baze lo lenformasyon ki zot in anmennen, sa bann dimoun ti annan apepre 200, 200 keksoz. And sa bann dimoun in ganny demande pour zot vin anmenn prezant zot konfirmasyon labank, ki pou kapab la get zot abilite finansyel, akoz labank li, ler i donn ou sa konfirmasyon, ou fini konnen, wi, sa dimoun pou kapab achieve sa 800 000 pour li kapab ganny en loan. And baze lo la, la stati ki nou annan la, se apepre 200 dimoun ki kalifye pour alokasyon avek later. Ou'n koz lo kriter, i enn bann konsern ki toultan soulve letan nou koz avek bann dimoun, zot pa ganny konpran kriter ki'n met an plas. Annan dimoun i dir, be, ou a dir pa fer sans, ou a dir pa zis, nou pa konnen, i dir nou, nou pa'n kalifye, me selman nou pa konnen lo ki pwen ki nou pa'n, lo ki mannyer nou pa'n kalifye. Koz en pti pe lo zot bann kriter, letan zot ti pe deside pour met sa bann kriter an plas, ki rezondet, ki rezon par deryer? Nou bezwen evalye sitiasyon, konmsi ki bann kriter ki ou pou met an plas, ki pou fer li fair pour tou dimoun across the board. E si mon pou pas en pti pe lo sa bann kriter, fodre ki ou en Seselwa, ou annan citizenship Seselwa, fodre ki ou annan 18 an montan, fodre ki ou meet abilite finansyer, ki avan ti 800 000, prezan in sanze, vin 550 000, ki apre nou pou koz lo la pli tar. Apre fodre ou pa dan okenn, ou napa okenn ownership, okenn later, okenn lakaz, e ou partner osi, oubyen ou spouse osi pa sipoze annan later oubyen lakaz, la ki ou pase. Apre osi, fodre ou pa'n ganny okenn lasistans previously avek gouvernman, swa pour later oubyen pour lakaz. Nou regard osi ou mod lanplwa, oubyen ou consistent flow of income. Si i konsistan pour en peryod 6 mwan, sa osi en kriter preset. E osi nou get ou lapey, ou lapey si avan ti 15 000, in ganny revize la, i 12 000, e 12 000, si ou pe ganny pa anba 12 000 osi, nou konsider savings. E sa sanzman, sa de sanzman kriter finansyel, sa i pa aplik pour bann aplikan ki ti apply an 2017. I pou aplik pour bann nouvo aplikan ki pou al fer, ki swa pou vin update zot lenformasyon, oubyen ki pou fer nou konnen pour dir zot enterese avek later ki ti'n deza annan laplikasyon ki'n la avan ki'n mature. Sa de nouvo kriter finansyel pou aplik lo letan nou fer pour nouvo legzersis. E osi, sa dimoun i bezwen fer sir pour dir in dan Sesel, in domicile Sesel pour en peryod 3 an, parey ou konnen nou pou annan dimoun ki pe ale vini deor, lo en baz petet travelling, me selman si annan dimoun ki pe abit deor tou sa lannen, nou war li i en pti pe unfair lo en dimoun ki li la, akoz ou abilite deor pour kapab raise money pour aste later prive i pli fasil ki en dimoun ki letan isi, pour li kapab annan sa abilite pour li kapab raise money. E wi, sa nef preset criteria. E apre ki'n pas sa nef preset criteria, sa land point system ki en pti pe konfizan pour dimoun, i en tool, mon pa pou dir li en tool, basically, i en metod ki nou servi pour kalkil sa bann lenformasyon ki dimoun in anmennen. Se la ki zot donn li bann pwen. La ki ganny bann pwen. E i annan sis kriter ki ganny aggregate avek diferan pwen. And i annan stati sa dimoun, eski i single oubyen in marye, i annan laz ki sa dimoun i ete, i annan ki kantite zanfan sa dimoun i annan, listwar sa dimoun en pti pe lo land ownership, eski i annan later oubyen non. Si i annan later, obviously, i pou zero, i pa pou ganny okenn pwen. Loanability, and then i annan years on waiting list. I bon mon fer sorti pati ki sa ti bann kriter ki ti ganny met an plas an 2017. E baze lo post-mortem exercise ki nou'n fer, nou evalye sitiasyon land point system anvi sa bann kantite konplent ki nou pe gannyen, nou pe ekout dimoun, e nou pe fer sir pour dir nou bann post-mortem ki nou pe fer lo LPS, nou pe adres sa bann konsern ki dimoun i annan, e i kapab, dan nou, nou pe regard ki mannyer nou pou amelyor, reviz en pti pe sa bann kriter dan lesans ki nou fer li vin pli transparan pour dimoun konpran, e ler nou ouver pour the next land point system exercise, nou devret pe kapab adres kominikasyon kot dimoun i konnen, be la mon pe vin pour land point system, si mon ti deza en dimoun ki ti'n apply an 2017, ki mon sipoze fer, ki lenformasyon mon sipoze anmennen. Me par kont, si mon en dimoun ki pe anmenn en laplikasyon nouvo anba land point system, me mon ti annan mon laplikasyon land bank depi avan, ki kriter, ki bann lenformasyon ki mon pou bezwen anmennen. Ki bann konsern? Konmsi nou fer li pli smooth. Ou pe dir zot pe ganny bann konsern. Ki bann konsern ki pe souleve bann dimoun? I annan dimoun ki'n dir nou, par egzanp, bann dimoun ki'n appeal sirtou, en. I annan ki pe dir nou pour dir zot pa'n ganny dir dan zot let pour dir zot ti'n devret anmenn, letan zot appeal, zot ti'n devret pe appeal baze lo kriter 2017 oubyen anmenn lenformasyon 2017. I annan kantite dimoun ki'n come back to nou, pe dir nou, be ler mon'n appeal, mon'n anmenn mon bank statement 2019, e mon bank statement 2019 pe montre, mon labank pe dir mwan pour dir mon kapab raise sa loan 800 000, me par kont ou pe dir mwan mon pa kalifye. Me selman sa dele letan, an vi ki annan sa retar, nou, kriter ki pe apply anba appeal, i pe apply lo kriter 2017, ki fer ki petet si ou pa ti'n anmenn en bank statement an 2017, let's say, ou annan de kont labank, ou'n anmenn zis enn, e la ler ou appeal, ou anmenn sa lot ki ti an 2017, e nou azout ansanm, nou vwar pour dir, wi, ou ti pou'n kapab ganny en loan 800 000 an 2017. La, ou pase, sa i en legzanp. So, apre sa, i annan bann konsern kominikasyon, kot nou pa'n kominik ase byen. So, i tou sa la ki nou pe met an aplikasyon osi. I annan osi, nou'n vwar pour dir nou kapab, an menm tan ki nou annan sa preset criteria, nou kapab annan nou en checklist avek bann remark, konmsi ki pli kler, ki lenformasyon pli kler, pli transparan, e nou bezwen annan ase coverage, avertisman, eksplike, edik dimoun avan ler nou antre dan sa sistenm. E, wi. Sa bann kriter ki zot in dir, zot in preset la, zot in etabli depi avan, sa nef kriter, i annan sa pwen ki dir ou bezwen fer sir ou pa'n zanmen deza annan later Leta. Wi. I fasil pour dimoun pase pour zot ganny, vwar lenformasyon pour dir vre sa dimoun pa'n deza, akoz en dimoun i kapab dir, be mon anvi en bout later Leta, selman mon fer en zanmi vin fer laplikasyon lo pour mwan, apre, sometimes along the years, i pou pas sa later lo mwan. Ki degre foolproof zot sistenm i ete ki pou dir vre, napa okenn dimoun ki pe vin donn nou fo lenformasyon pour kapab antre dan sistenm pour kalifye? OK. Ler sa dimoun i fer son laplikasyon li, i pou bezwen deklare. I bezwen deklare pour dir i napa okenn propriyete. Nou, lafason ki nou pe get li, nou anvi antre an kominikasyon avek registrar. Si registrar i kapab donn nou en sertifikasyon konmkwa sa dimoun vreman i napa okenn later. Ki ti pe arive, letan nou'n fer sa legzersis from 2017 up till now, se ki nou lekip andan, limited staff kanmenm nou annan, me selman zot ti pe fer sa bann due diligence. Se due diligence, zot al kot registrar, nou fer sir nou get dan lenformasyon ki registrar i annan, non sa dimoun, son NIN, fer sir pour dir sa dimoun napa later. Me selman koz lo sa bout eski apre sa dimoun i kapab transfer sa later. Nou, as much as possible, nou pe ankouraze ki later ki sa dimoun ki'n ganny allocate avek, i reste avek sa dimoun. Akoz in the first place, ou'n eksprim en bezwen pour en lakaz, pour kapab konstri pour fanmir. So, once ki nou fer alokasyon later, nou pa pe vann sa later direkteman lo freehold. I pou annan pour premye 5 an en lease covenant, e sa i pour ou kapab soumet ou plan kot planning pour ou kapab konmans ou konstriksyon. Si within sa 5 an ou annan bann difikilte, ou vwar pour dir ou pa pe ganny loan avek labank, ou bezwen come back to nou avan ler ou 5 an i fini. Sa later pa ankor vin pour ou, me selman still ou bezwen come back to nou, ou bezwen dir nou ki ou bann difikilte akoz ki ou pa pe kapab devlop sa later e demann nou extension of time. So la, baze lo case by case basis, nou regard merit osi, nou ava donn extension of time. E once ki sa dimoun i fini devlope, nou konnen in fini soumet son plan planning, planning in donn son completion notice ki really nou pou vwar, akoz nou sistenm i link avek pour planning. So nou pou vwar pour dir sa dimoun, wi, in fini konplet son lakaz, ler in fini konplete, la nou pas li freehold ownership. E still anba sa freehold ownership, sa dimoun li, si i anvi al vann apre, i kapab vann, me selman i pou bezwen come back to nou e pey nou ladiferans market value. Sa ve dir, si li i pe vann 1 milyon roupi, nou, nou'n vann li sa 100 000 roupi, i pou bezwen pey nou sa diferans. OK. Sa ve dir napa okenn dimoun ki letan zot in fer zot due diligence, parey ou dir, ki'n pase dan sistenm, ki zot in vwar pour dir lenformasyon ti fo. Dimoun, lenformasyon in korek ler in donn zot. Baze lo legzersis 2017, nou annan en lalis dimoun ki nou pe evalye zot. Nou'n vwar pour dir zot pa'n deklare pour dir zot annan propriyete, me selman dan nou resers nou'n vwar pour dir wi, zot annan propriyete, i annan ki nou'n fini enform zot, i annan ki i annan serten lenformasyon ki nou ankor pe rode, akoz i annan i dir ou, mon'n ganny permisyon pour konstri lo later mon paran, mon'n ganny permission to build, later pa neseserman pour mwan, la mon annan bann difikilte sosyal, et cetera. So, i annan bann senaryo ki still nou pe evalye, me selman par kont, pour be fair on everyone, si ou annan en lakaz, even though ou'n ganny en permission to build, i kategorikman, letan nou regard sa case, nou vwar pour dir, ben, then ou pa pe meet sa kriter, ou pa pou kalifye. Ou pa pou kalifye. Kriter, zot pwen i ale ziska 100. A wi. Letan zot allocate bann pwen avek en aplikan, eski si mon annan plis zanfan, i fer mon ganny plis pwen ki en dimoun ki li i napa zanfan oubyen i annan zis en zanfan? Mon pa pou dir nou bezwen get sa kriter an izolasyon, akoz sa kriter i annan sa aggregate pwen ki apre ler i kalkil ansanm, sa i donn ou general pwen. E bon, mon fer resorti ki avan, letan legzersis pe ganny fer, par ler ti annan sa zafer si ti pou annan en threshold oubyen non. Pour nou legzersis swivan, e bon, mon fer resorti byen, se ki napa en threshold, pwen i from 0 to 100. OK? And i baze lo availability of plots. Let's say nou annan en santenn dimoun ki'n apply, e nou annan 100 plot available pour alokasyon pour 100 dimoun. So basically, sa premye 100 dimoun ki tonm dan, ki dan sa, i pou ganny allocate avek plot. Baze si in meet tou nou kriter, in anmenn nou konfirmasyon labank. Problenm i vini letan later i mwens, wi, me selman aplikasyon i bokou. I bokou, wi. Me selman ki mannyer nou ete la, nou stati egzistan la, letan nou pe get nou kont later 2019, 2020, nou annan apepre 400 bout later dan diferan staz, faz land bank project, e nou pe vwar, baze lo aplikan, parey mon'n mansyonnen boner, apepre sa 200 aplikan ki'n apply, ki'n anmenn zot konfirmasyon labank, ki'n fini pase fully pour alokasyon, tou sa bann dimoun pou ganny allocate avek later. Dan senaryo ki mon ganny 60 pwen, prezan zot in fer alokasyon pour premye group dimoun, tou bann dimoun i par lao mwan, byensir zot pou kalifye akoz mon pwen i pli ba. Dezyenm faz aplikasyon i ganny fer, mon ankor lo mon 60 pwen, napa nanryen ki'n sanze dan mon sitiasyon, bann lezot dimoun i vini ankor, zot ganny bokou plis pwen ki mwan. Ki arive avek mwan, mon dezavantaze la dan sa ka? Eski i annan en sans ki mon pou kalifye en zour pour en bout later, oubyen toultan mon pou stuck akoz lezot dimoun ler i vini zot pwen i pli o? OK. Ler nou'n fer sorti bann let dan lepase, sirtou bann dimoun ki pa'n kalifye, nou donn zot bann diferan opsyon. E i pa vo lapenn ki ou fer en dimoun kontinyelman espere ki nou vwar pour dir son abilite i pa pe allow li pour li kapab kalifye pour en bout later. Me selman par kont i annan lezot, i annan prodwi, bann prodwi lakaz, i annan social housing, i annan self-financing ki nou mete, nou state dan nou let ki i annan sa bann lezot prodwi ki zot devret pe osi regard sa posibilite. Ki mannyer kantite lannen ki mon'n lo lalis konman en aplikan i afekte mon sans pour gannyen anba sistenm pwen? Si mon lo lalis pour 10 an, 15 an, mon sans i pli o ki pour en dimoun ki fek vini 2017, ki mannyer i baze sa? Wi, anba kriter ki i annan sa assessment criteria kont pwen, en dimoun ki son laplikasyon i plis letan, i ganny allocate plis pwen. An term dan sa aggregate, ki letan nou get ou kantite letan ou lo waiting list. Me selman i pa, parey mon'n dir avan, i pa an izolasyon avek lezot kriter. Ou bezwen meet lezot kriter e tousala letan pwen i azout ansanm, i fer ou final score. Sa ve dir pour en dimoun ki li pa pe ganny later toudswit la, ki i pou bezwen espere, i annan en lespas letan ki pou bezwen espere, oubyen i endefini sa espere, oubyen parey ou dir, pou bezwen revwar bann lezot opsyon? An menm tan ki nou ganny sa bann dimoun ki antre ki dan land point system, parey la, nou'n fini konnen pour dir i annan sa 200 ki'n kalifye. Nou annan sa bann ki pa'n kalifye, ki nou'n fini enform zot, parey mon'n dir dan let. And si i annan dimoun ki pare, ki anvi advice from nou as to ki pour zot sans even dan lefitir, akoz kriter in sanze, sirtou kriter finansyel, avan ti 800 000, la in desann 550 000. E la in desann, nou'n vwar pour dir pou annan plis dimoun ki pou annan sa potansyel antre pour li kapab kalifye. Me selman par kont, i tou depan lo demann. Si ou annan plis, ou aplikan i ogmante plis ki ou later, la ki nou pou kapab annan serten dimoun ki nou pou war i pri, me nou pa pou kapab zis kit sa bann dimoun koumsa, nou bezwen advise zot otherwise pour dir, baze lo demann later, baze lo later supply ki nou annan, then ki counsel zot lo lezot prodwi. PS, zot koz bokou ki sa sistenm i enn ki zis, ki tret tou dimoun parey. Ou pou dir mwan la, an 2019, napa faver ki Minister pe fer pour fer en dimoun petet pas deryer laport par deryer pour li kalifye anba sistenm pwen? Nou annan en policy ki an plas nou, e nou bezwen fer sir pour dir policy nou met li an plas dan en fason ki konsistan, dan en fason ki transparan pour tou dimoun. And la, mon pou dir i napa faver, sirtou letan nou pe koz lo land point system. I napa faver ki pe ganny fer. Me selman par kont, dan policy itself, i annan leksepsyon, e leksepsyon, parey mon ti'n mansyonnen, mon krwar dan en progranm avan, sete si ou annan en later, si par egzanp i annan en zanfan, i deza lo lalis, i deza annan en land bank application, oubyen son paran i annan en bout later, and i kapab submit en laplikasyon. Me selman still, nou get son abilite finansyel, whether i pou kapab devlop sa later. E sa i leksepsyon, akoz nou pe ankouraze as much as possible, en paran i kapab demann amalgamation en bout later gouvernman ki 400 met kare oubyen mwens, ki ava benefisye son zanfan. I soutenab, sa progranm, akoz konsern se ki evantyelman nou pou napa sa kantite later dan land bank pour nou donn dimoun. Eski en progranm ki soutenab, zot vwar li pe ale pour en pe letan? La pour le moman, nou annan an plas en prose ki nou apel Land Inventory. E nou Land Inventory, nou pe fer li an partenarya avek Biro Rezistrar, kot nou le konnen ki nou stok later gouvernman. Nou deza konnen pour dir nou annan apepre 32, 3000 something kare later ki anba ownership gouvernman. Me sa par kont, i annan ki nou'n fini lease, i annan ki nou'n fini, ki dan rezerv, oubyen i annan ki lanmar, i annan diferan stati sa bann later. So nou pe fer en legzersis en pti pe pli profon, ansanm ek Planning Authority osi, pour nou regarde lekel bann later ki finalman pou vin, i areste sa stok ki gouvernman li pou bezwen konnen kwa ki pou fer avek, e parey mon pe dir, nou napa zis rezidansyel, nou annan demann from bann diferan minister, nou annan demann komersyal, nou annan demann touristik, nou annan demann biznes osi, so nou bezwen zer sa bann later dan en fason soutenab. So, si ou pou demann mwan lo kote land bank, mon personal opinion pour mwan, letan mon pe regard li, letan mon pe analiz sitiasyon, you'd rather have a plot ki ou devlop li pour benefisye plis fanmir, ki ou pral benefisye de trwa. Konmsi dan lesans kot, si ou pran en plot, I'd rather dir annou fer en housing estate, avek flat, avek bann, wi, ki ou pe benefisye plis fanmir ki letan ou pe allocate bann plot endividyel pour land bank. That is, si nou, the fact ki nou napa ase later, me bon, nou konnen the real stock of later ki nou annan pour gouvernman. E finalman, ki leson zot in tire dan sa premye legzersis? Mon konnen la, tre byento zot pou lans dezyenm louvertir pour laplikasyon. Ki leson zot in tire dan sa premye legzersis depi 2017? Nou annan bann prose an menm tan ki nou pe fer sa bann alokasyon, prose fer sir pour dir tou dimoun pe ganny son proze allocate avek zot. Nou osi annan bann meetings ki nou'n fer, ki nou apel bann postmortem of the LPS exercise. E parey ou konnen, i en keksoz nouvo. Nou konnen pour dir out there napa bokou dimoun i pa pe aksepte li, really. E nou pe vwar pour dir kominikasyon, ledikasyon, i zwe en rol. So nou annan meeting ki nou pou fer avek bann DAs, nou annan meeting ki nou pou fer avek CEPS. Si fodre nou annan lezot meeting oubyen diferan format donn lenformasyon dimoun. Nou annan press conference ki nou'n fer avek medya boner dan lannen kot nou'n donn zot press kit, nou'n donn zot sa policy itself, mannyer i marse. So nou anvi ki medya osi i ed nou dan sa prose edik dimoun lo the land point system, akoz ki en sistenm ki fer. So sa postmortem osi in ed nou pour vwar ki bann weaknesses ki nou'n pas ladan. Nou'n vwar pour dir nou bezwen plis staff, nou'n fer demann pour nou ganny staff, e mon pe lans en lapel pour dimoun ki anvi vin travay pour Lands, pa ezite. Letan nou met bann advert dan Nasyon, nou pe rod dimoun pour travay, e finalman i pour pei, i pour nou benefis, nou anvi amelyor sa departman. E mon remersye osi, mon pran loportinite pour remersye bann staff ki throughout the years, bann ki'n la, ki'n solider, ki'n reste. Kanmenm i annan en pe ki'n ale, me selman sa pti git ki la, avek kantite louvraz ki annan, zot pe eseye zot mye. Bann fristrasyon ti zistifye, me selman zot pe travay lo la. Nou pe travay pour nou aranze, wi. Vwala, sete Sekreter Prensipal pour Later, Madanm Fanette Albert, ki ti avek nou ozordi dan Tête à Tête. Madanm Albert, mersi bokou pour fer letan pour vin koz avek nou. Mersi lo en sistenm ki mon konnen pe preokip bokou dimoun, sistenm pour later. Mersi pour fer letan. Mersi Patty, mersi SBC pour resevwar nou ozordi. E se la osi ki nou progranm Tête à Tête i terminen pour sa Lendi. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn progranm. Randevou i Lendi prosen, menm ler. Orevwar.